Muy buenas noches, chicos y chicas, aquí estoy. Sí, soy yo, Ángel Gamer, estoy reportándome. Y bueno, chicos, os voy a presentar hoy cómo hacer una fogata en Minecraft P. Así como ven esta, y no quema, que puede durar para siempre. Miren, acá, chingón, salto, adentro de la fogata. Puede funcionar como un camuflaje. Ay, perdón, es que estoy comiendo. Ajá, aquí estoy. Fogata. Y ya para la noche nada más pondríamos algo acá. Y nos sentamos a esperar que algo pase. Pero pues bueno, sin nada más que para aburrirlos, les voy a enseñar cómo hacer esta espectacular y única. Oh, oh, me equivoqué. Les voy a enseñar cómo hacer esta espectacular fogata. Dejen que inicie. Ahí está. Ajustes. Es que me confundí. Y bueno, chicos, para esta espectacular fogata van a necesitar lo que sería escaleras de ladrillos y un trozo de madera. Primero vamos a hacer un cuadro de un hoyo de 5 ¿cómo se llama? 5 bloques por un bloque de abajo. Pondríamos esto así, así. Esto aquí, absorbí algo. Y esto, un bloque de madera. Y bueno, necesitaríamos este huevo. Wow. Voy a quemarlo, voy a quemarlo. Bueno, una vez hecho esto, nunca se va a poder apagar. Este es generar, le puse generar, nada más. Y una vez teniendo este huevo, lo vamos a rellenar aquí, acá, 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 acá. Y pues bueno, ya vieron cómo funciona. La verdad que este huevo está muy chingón. Y nada, ya tenemos nuestra fogatita. Nada más hay que esperar a la noche. Aunque creo que no alumbra mucho. ¿Qué frutas te gustan? Me encantan las fresas. ¿En serio? Sí. Y nada más tendríamos que poner este aquí. Si no, no funcionaría. Me gustan todas. Como ven, no me quemo y estoy en supervivencia. Lo siento, Y ahora para poder agarrar este huevo que les acabo de enseñar, tendríamos que irnos primero. Tenemos que descargar primero lo que es esta aplicación. Esta de aquí. Ahí está. Yo ya tengo esto. Y aquí dice. Aquí le vamos a poner a buscar. Vamos a poner gen. Y vamos a buscar. Es que ese generador de golem de nieve. Ahí está. Daño. Le vamos a poner aquí 94. Cantidad 64. Llena al máximo. Y ponemos regresar. Y como ven, chicos, aquí ya está el huevo. Rayos. Ese que falló el guardar. Vamos a ver aquí. Y bueno. Bueno, es que estoy viendo ahorita cita infernal. Estoy practicando RCP. 1, 2. Despejado. Oh, rayos. Vamos a irnos otra vez aquí. ¿Viste lo que hice? Como si estuviera ahí pegado. Como si estuviera ahí pegado. Al regresar, soy el ninja de la regla. Mi mundo Pocket. Y así ya le puse. Estoy practicando RCP. 1, 2. Rayos. Despejado. Vamos a eliminar este. Como si estuviera ahí pegado. Y este. Como si estuviera ahí pegado. Ahora aquí. Otra vez. Perdón por el retraso. Cargando. Oh,
Pues esto tarda mucho en cargar. Oh, es cierto. No lo pueden abrir si tienen Minecraft abierto. Editar inventario. Espera, voy a necesitar luz de flash porque Aquí está está. oscuro allá abajo, ¿me entiendes? Buscar. No, por favor, no. Espera. Generador. Generador de golem de nieve. Aquí está. 94. Cantidad. Llenar al máximo. Y pues bueno, chicos. Aquí ya se ha cambiado el palo por esto. Voy a cambiar este por un... Estoy comiendo. ¿Y si no estuvieras comiendo? No, tampoco las vería. Está daño. Vamos a ponerle mucho. Y ya. Actuar como si nada. Ya. Pues bueno, nos vamos otra vez a Minecraft. Y esperamos que cargue. Es que yo tengo la versión 1.0.7. ¿Tú agarraste mi teléfono? 1. Es broma. Ah, espera. ¿En serio? ¿Qué? Muy gracioso. ¿Por qué me dijiste que me tomara esas fotos? ¿Tú me dijiste que me las tomara? Rayos. Te dije eso. Así es. Rayos. ¿Tú me dijiste que me las tomara? Buena suerte. 1.0.7. Jugar ¿A poco no? en Mundo Pocket. Ahorita regreso, voy al baño. Y esperamos a que cargue. Y ya tengo mi pico. Tengo mi generador. Y no carga esto. Y como ven, ya tengo aquí mis generadores de bolas de fuego. Serían como cargas de gas. De mujeres. No inventes. ¿Estás bien? Y esto sería todo. ¿No? No necesitas La verdad es que esto está muy increíble. Lo pueden hacer afuera si quieren. Muy caro, ¿entendiste? No hay pedo. Y había No hay tambores. pedófilo. Mira esto. Mierda. Soy un ninja. Soy el ninja rojo. Y estaría mucho más kawaii. Oh, soy el ninja de la regla. Ponemos adoquín. Y ponemos muchas bolas. Bueno, a mí ya se me acabaron. Se me acabaron. Y lo decoramos. Como sea. Y después tenemos que montar un caballo para que funcione esto. No solo soy el ninja rojo, también soy un actor. Y estos son actores. Y lo tenemos que matar porque si no, no se va a dejar. Y como ven, chicos, aquí ya está anocheciendo. Hay que prepararnos para lo inesperado. Ah, y una última cosa que decirles. Si no tienen la dificultad al máximo, nunca funcionará. Tienes $60. Y eso sería todo por hoy. Nos vemos hasta la próxima. Adiós.